Eglen, ögren. Nuriye Sultan, biz bugün nasıl deñiz ayvançığınen tanışacaqmız? Ahtapot. Ahtapot ya da daa ona nasıl aytalar? Sekiz ayaq. Ya ne içün ona sekiz ayaq aytalar? Qaç dane onıñ ayaçığı bar? Bir. Sayamız. Eki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Yedi. Sekiz. Sekiz. Sekiz ayaçığı bar, onıñ içün ona sekiz ayaq aytalar, öylemi, qızım? E. Şimdi ise biz ahtapotnıñ ayaçıqlarında ya da harmalavuçlarında qaçar dane boyuncaq daneçikleri bar sayacaqmız, öylemi, qızım? E. Qana, baqayıq, mında ne yazılğan birinci harmalavuçında? Bir. Bir. Qaç dane boyuncaq daneçigi bar? Eki. Yoq, bir daneçik. Bir. Bir daneçik. Ekinci harmalavuçında ne yazılğan? Bir, eki, üç, dört. Dört, maşallah. Soñra ne qadar? Eki. Eki dane, maşallah. Sayamız. Bir, eki. Eki, maşallah. Soñra ne qadar kele? Üç. Üç. Qani sayamız? Bir, eki, üç. Üç, maşallah. Nevbetteki harmalavuçında ya da ayaçığında qaç dane boyuncaq danesi bar? Bir. Sayamız, bir. Bir, eki, üç, dört, beş. Beş, maşallah. Böyleliknen, Harmalavuçlarında qaçar dane boyuncaq danesi saymağa mülkün ve böylece sayılarnı ögrenmege, parmaçıqlarnı çalıştırmağa ve meraqlı deñiz ayvanlarınen tanışmağa mülkün. Öylemi, qızım? E. Maşa.